Концертом в филиале Большого театра Советского Союза закончились вечера якутской литературы и искусства в честь 325-летия вхождения Якутии в российское государство. 1957 сыллаахха буолбут фольклор өрөспүүбүлүкэтээҕи бастакы фестивалыгар бэлэмнэниигэ Сунтаар оройуонун салалтата ураты болҕомтотун уурбута. Ол саҕана ыаллаах, дьонноох сиртэн дьалты үрэх баһыгар олорор Сергей Зверевкэ Кыыл Уолугар салалта бастакы сирэйдэрэ бэйэлэринэн тиийэн кэпсэтэн, тэрээһини кини ирдэбилин хоту ыытыах буолан, улуус киинигэр ыҥыран киллэрэллэр. Оҕонньор олоҕун тухары ыра санаагынан бүөбэйдээбит соругун, оһуор үҥкүүтүн испэктээх балет хабааннаан туруоран барар. Оройуон үрдүттэн сүүмэрдэммит талааннаах ыччат ортотугар, биллэн турар, ол саҕана физкультура уонна спорт оройуоннааҕы кэмитиэтин салайар Семен Зедгенидзев баара. Оһуор үҥкүүтүн бастакы толорооччу быйыл 93 сааһыгар үктэнэн сылдьан Национальнай үҥкүү тыйаатырын артыыстарын көрсөр. Утарыта буолуохтаах эбитэ. Атаҕын түөскитиэ ыһыараҕыт эбитэ. Онтон биир тахытын үктэтин. Маннык маннык түөскитиэ ыһыараҕыт. Ити боростой. Вот. Вот. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Семен Александрович тулаайах аҥардаах буолан сэрии кэмигэр улахан кыһалҕаны билэн улааппыта. 13-14 саастаах уол сүүстүү бороону соҕотоҕун көрөн дьылы сүтүгэ суох туоратар хоһуун үлэһит буолбута. Оннук былдьаһыктаах ыарахан да кэмҥэ улааттар, кини хапсаҕайы таптаан, ыһыаҕы көтүппэккэ тустан, хапсаҕай диэн хос аатынан сүрэхтэммитэ. Кини киирсиитэ элбэх дьону үмүрү тардара, сырса сылдьан көрөөччү да баара. Сэрии кэнниттэн балачча саастаах уол киэһээҥҥи оскуоланы бүтэрэр, кылгас кэмҥэ тэрилтэҕэ үлэлээн баран харахта симнэ Москватааҕы физкультура техникумугар баран киирэр. Тыаттан тиийбит уол ситиһиилээхтик үөрэнэн акробатикаҕа Россия чемпиона буолбут. Акробатикаҕа Сэбиэскэй Союз спордун маастарын, спортивнай гимнастикаҕа бастакы разряд нуормаларын толорбут. Иккитэ дойду саамай улахан циркэтигэр үлэҕэ ыҥырылла сылдьыбыт. Ол эрээри санаата, таптала тустуу хапсаҕай умсулҕаныттан уурайбатах. Ыйааһына кыра буолан, үөрэҕэр кини бу көрүҥҥэ идэтийэрин сэргээбэтэхтэр. Кыыл Уолан ансаамбыла тэриллэригэр Зедгенидзев Сунтаарга спорт сайдыытыгар биллэр-көстөр хамсааһыны таһаарбыт тренер этэ. Бу кэмҥэ Сунтаар көҥүл тустууга хамаандата өрөспүүбүлүкэ күрэхтэһиилэригэр Дьокуускай куорат кэнниттэн иккис буолара. Сунтаартан өрөспүүбүлүкэ Россия чиэһин көмүскүүр тустууктар иитиллэн тахсыбыттара. Семен Александрович идэтин кэнники Ленинградтааҕы физкультура институтугар үөрэнэн үрдэппитэ. Сайыҥҥы чээл күөх ортотугар олорон, кини учуутала, олоҕун тухары ытыктыыр, таптыыр уонна сүгүрүйэр киһитэ Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уолун туһунан ахтарын-саныырын Саха фильм Оһуор үҥкүүтэ Айыы алгыһа диэн документальнай киинэтигэр анаан устубуппут. Киинэҕэ кэпсээн барыта батан киирбэтэҕэ, онон Саха фильм көҥүлүнэн ытык киһи кэпсээнин сэһэн сирин көрөөччүлэригэр киэҥник холкутук аҕалабыт. Мунтаарга Павлов Владимир Михайлович икки секретарь, Итиэннэ Шепелев Дмитрий Семенович диэн первый секретарь, комсомол секретаря Васильев Ксенофонт Иннокентьевич. Дьэ, олор хадаанньаларынан холкуостар аайы хадаанньа биэртэлээбиттэр маннык-маннык дьоннору. Бу чыыһылаҕа Болгубааркынаҕыт бу Сергей Афанасьевич Сибиэрэп оһуор үҥкүүтүн фестивальга турарар буолла. Онон ханнык даҕаны ааттаһыыта, көрдөһүүтэ суох булгуутаҕыт диэн кытаанах хадаанньа кэлбитэ. Сэрии сылларыттан Сунтаар оройуонугар ыһыах биир да сыл тохтообокко барбыта. Ол онно уочаратынан таҥаспытын хаппытын улассан вот онно ыһыахха кытар таҥас кэлээхтиэ дуо абырахтаан эҥинэн этэрбэскин улларан эҥин дьэ били бэлэмнэнэн баран дьэ кэлэҕит. Вот ол маҥнай көрүүм буоллаҕына маннык эбит Арыҥа Арыылааҕа диэн улуу ыһыы баар. Ыһыахпыт онно буолбута. Дьэ ол онно маҥнай көрбүтүм Сергей Афанасьевич диэн ааттаах үҥкүүһүт, улуу киһи кэлэн үҥкүү тыла этиэ диэннэр дьон барыта кэтэһэллэр да кэтэһэллэр этэ. Кини ити основной уол баар ким диэкки Күүкэй диэки барар улахан уол баар этэ айа уола. Ол диэки киһи баһа барыта ол диэки. Сергей Иванович ол диэкиттэн туохтаах аттаах, кыһыл булуһалаах уонна элэппэлээх этэ дьөссө. Дьэ ол ону көрөн бараннар да бу ыһыах мустубут дьонно үөрүүкэлэрин мин онно өһөхпүтүм. Бу улуу киһини көрбөккө эрэ ким баҕарар хомойор дьыалата. Дьэ ол онно кэтэһэн кымыс иһэрдэн, алаадьы иһэтэн, ыалаах эти иһэтэн дьэ киллэрэн бараннар былыргы дьону икки киһи арыаллаан түһүлгэ аҕалбыттара үҥкүүлүүр сиргэ. Дьэ онно көрдөхпүнэ оттон уохтаах кырасыабай туох курдук хараҥа соҕус сырайдаах оттон уохтаах киһи аа-дьуо дьонун эргэтин көрө-көрө кини даҕаны настроениета көтөҕүллэ бэрдэ дьэ аа-дьуо киирэн түһүлгэтин аҕалаата. Түһүлгэтин тойугунан аҕалла былыр даҕаны билигин даҕаны ыпта. Оо дьэ ол тугун тойугун истэн бараммыт били тустар уолаттардаах этим 10 уоллаах этим. Онтон аҕыһа баар этэ. Түүннэри этэр. Киэһэ сөрүүн түһүүтэ этэ. Онто аҕалаан баран сарсыарда күн таххыыта биирдэ бүтэр. Оо уонна дьэ барахсан аллаах ат хааман халбалдьытан иһэрин курдук сүүрүк ат сүүрэн сүпсүгүрэн иһэрин курдук куйаар кутуруга түптэ куйаар кутуруга хобуллан иһэрин хараххар уолка киирэр эбитэ. Оннук туох улгум дьулуурдаах үҥкүүһүт этэ. Ону буолла дьон табаарыстарбытын кини сэрдэ бүтүөхтээх дэлби быстан хааллыбыт, түһүлгэ ортото киирэммит кыратык нуктуу түһэн ылар. Дьэ онно сарсыарда тэйэппитин курдук этэн туох даҕаны улгума гын дьикти. Ону баран дьэ аны туран хас биирдии ыһыахха кэлбит киһи Сергей Апанасьевич тоҥолохтоһон үҥкүүлэһэн бардаҕына дьэ астынар курдук буолаллара хатта. Дьэ ол инньэ гынаннар били икки өттүгэр киллэрэ сатыыр олор буоллаҕына Сергей Апанасьевич ол оннук уохтаах күүстээх хааман халбалдьытан иһэрин кыайан туохтаабаттар этэ. Тутуспакка кыайан итиспэттэр уонна тиэмпэтин кыайан ылбакка. Оннук дьулуурдаах, оннук кэрэ тойуксу киһи, үҥкүүһүт киһи этэ. Иккис көрүүм буоллаҕына, дьэ Убук Күөлгэ. Убук Күөлгэ дьэ кини дьэ сылдьар элбэхтик үҥкүүлээбит, элбэхтик дьону көрүлэппит, дьон санаатын таба туппут, дууһаларын учуойдук туппут киһи буолар ити. Ол да иһин улуу Үөһэттэн дуу, аллараттан да ыйаахтаах киһи диэн оттон дьон бар бары сөбүлүүр киһитэ ити. Инньэ гынан дьэ ол эмиэ мин этэрим курдук түһүлгэтин тойугунан алгыыр. Онтон дьэ тиэмпэҕэ киириитэ диэн баар. Бу тиэмпэҕэ киириитигэр тугун бэйэтэ бу ыһыахха этиэхтээх тиэмэлээх. Дьэ ол тиэмэтэ араас буолар хатта. Бу Уһук Күөлтэн атын иһиргэ ыҥырыллаары турар. Хас да иһиргэ ыҥырыллыахтаах. Ол аайы биир тиэмэнэн кини повтори гыммат. Хас ханна хаҥа иһиргэ барда тиэмэтэ уларыйан иһэр. Дьэ тиэмэтэ оччо эдэр киһи бу кырасыабай дьахтар туһунан туойан сөбүлүүр этэ. Таҥаһын, хабын, баттаҕын, хараҕын, кулгааҕын быһыытын, тутуутун, таарыйатын, атаҕа көнөтүн барытын кини хоһуйар буолар. Мин эмиэ эдэр сылдьан, устудьуоннуу сылдьан үҥкүү этэр этим. Мин төрөппүт аҕам аһара куоластаах, грузин киһитэ этэ. Вот. Ону устудьуоннуу сылдьан үҥкүү тыла этэр этим. Уонна таһанаан син биир оҕонньору саныыгын. Кини маннык куһаҕаннаах этэ, маннык этэр этэ. Вот. Уонна ол үҥкүүлүүр кыһын үчүгэйдик дэлэччи үҥкүүлүүр дьиэҥ-уотуҥ да суох буоллаҕын. Вот. Таһайын били эмиэ устудьуоттар ыһыахтыыр күн кэмнээхтэргэ онно табыллан этэр этим үчүгэйдик. Уһук Күөл ыһыаҕар кырдьаҕас дьоннор олороллор этэ. Үөгэп диэн биэ тутааччы киһи итигэннэ эһэкэтэх диэн ол үөгэптэр хастар даҕаны этилэр. Кымыһы туохтууллар улахан уһаакка итини саар иһит диэн билитиринэн тигиллибит эмиэ иһит баар саарыаҕас диэн туоһунан тигиллибит химиир диэн ол тиринэн тигиллибит ол дьонно оҕуһунан тэлиэгэҕэ тиэйэнэн киллэрэн бараннар улахан үҥкүү саҕаланыан манна олорон бу миигин олордубуккут курдук туох да ыһыахы кырдык киһи барыта билинни төгүрүччү олорон биэрэллэр дьэ онно ким туох иһиттээҕин ким туох иһити киллэрбитинэн барытын түҥэтэн биэрэн баран дьэ кэриэһэ дьэ кымыһы оччоҕо да итии халлаан баар утаҕын ханнаран дьэ санаатын табыллан куолаһын регулировкалаан дьэ били үҥкүүгэ бэлэмнэнэр сапта. Дьэ ол кэнниттэн ол кымыһы иһиитин кэнниттэн арыт били мин мустубут уолаттарбын туһуннарар этилэр. Вот онтон буоллаҕына тустуу буолар. Онтон дьэ өрүүн түһүүтэ наҕылыччы дьэ оҕонньордорун дьэ кэтээн-манаан харахтара онтон ол биһиги ол кымыс иһэрбитин иһэн тустарбытын кэтиэхтэр кылаабынай кэтэһэр киһилэрэ Сергей Афанасьевич биэрибэтэ. Уу бараххан дьэ этэн саҕалаатаҕына, били этэри калиятыгар киирдэҕинэ, тиэмпэтин ыллаҕына, дьэ били дьиҥнээх ис хоһоонугар дьэ киирэн туохтуур. Ол улахан түһүлгэтэ диэн оттон дьэ бу маннык Уһук Күөлүн очутаҕыт туоҕа үҥкүүлүүрүтэ хубу төгүрүмтэ курдук буолар. Уҥуорга киһи дьоннор үтүктэллэрэ барбах-барбах иһиллэр да. Дьэ онтон маннык кэриччи көрүөр, маннык көрөн онтон дьэ айылҕатын көрөр эбитэ. Били улуу түөлбэһириҥ айылҕатын төгүрүччү көрөн баран ол айылҕатыгар эмиэ киирэр дьэ аҥалыы киирэр онно. Дьэ оннук үҥкүүлүүрүгэр киһи бары кининэн киирэн үҥкүүлүөн баар. Оччоҕо дьолломмут курдук аныыллар этэ. Вот ону кини тиэмпэтин сатаан ылбаккалар дьэ эрэй бөҕөнү көрөн кини туоҕунан түһүлгэтэ быһыыта баран хаалар этэ. Вот инньэ гынан ол улаханнык эрэйдиир быһыылаахтар этэ диэн билигэ саныыбын. Тойугун хаста даҕаны истибитим концерка. Эгэрийэм отто дьэ улуу Москва туһунан туойбут тойугун мин туохха Ленинградка үөрэнэ сырыттахпына Библиотекаҕа дьэрэтим Пушкин ким Ленин библиотекатыгар. Онно Правда хаһыакка уһуруллубут этэ. Сергей Апанаевич дьэ Туваҕа улуу Москванан Москва туһунан тойбут тойуга бэчээттэнэн таҕыста уонна биэс омук тылыгар бэчээттэннэ диэн хоруйбуттар этэ. Ону буолла дьэ библиотечнай институкка табаарыстарым бааллар. Дьэ онно бараммын кэпсээтим ээ. Дьэ бу тугу эрэ правдаҕа таҥара тиһиктэр диэх курдук эттэ. Дьэ баран да библиотекаҕа биирдэн ааҕыахха диэн вот дьэ уолаттар өрө тутан кэбистилэр. Онтон ол устудьуон үбэ-харчыта суох ресторан киирэммит чайдаан таҕыстыбыт. Кэлин Михайлов Михаил Петрович диэн Верховный Совет СССР Верховный Советтин депутата буолбута ол киһиэхэ бөрөгөччүк буоллум. Инньэ гынаммын дьэ оҕоттон, сахаттан Кириэмил иһин бүтүннүү кэрийбит мин баарбын. Онно туох баар этэ Георгиевскай зала баар, онно улуу дьоннор, байыаннайдар уонна улуу дьоннор сытааталарын хуруйан баран маннык эргэ хибиэнэп сытаатата турар Ол уолаттар тыллаатым. Ол эрэйдээхтэр киллэрбэттэр. Мин буоллаҕым переводчик быһыытынан манна били туох ыйыырын переводчик диэн биллэрии курдук ыйаа сылдьабын. Онно ол улуу Москватын туһунан Москваҕа сыла туолуутугар онно ситаата суруллан турар. Онтон иккиһин истибитим Иосиф Виссарионович Сталин оҕуһан сааһын туолуутугар эмиэ улуу Москва туоҕун поэзия поэматыттан эмиэ цитата суруйаннар төрөөбүт туһунан суруллубут альбом ол туох да көмүс суруктааһыннаах цитатын суруйбуттар этэ. Комсомол киэнэ суруллубут, профсоюз киэнэ, Саммин, ЦК цитатын ол папкатын урукпуттара диэн эмиэ баарыта хаһыакка баар этэ. Мин буоллаҕына Москваҕа биир үөрэхпин бүтэрэн кэлэн бараммын үлэлии сылдьабын, учууталлыы сылдьабын, комсомолга үлэлиибин уонна спорткомитет председателэбин. Уонна корреспонденныыбын дьэссэ. Били үһүс сааһын туолбут дьоннор эмээххиттэригин дьэ Павлы ыҥыра-ыҥыра ону баран аҕал, ону ону хат туохтан аһан угурускалым. Тоҕо дьэ ким Павлов ыҥыран ылла. Дьэ Сергей Панаевич бу Всемирный эдэр ыччат фестивалыгар Сергей Панаевич Хибиэрэп уһуорун күүлэ диэн постановка көрдүк этэ ол оччоҕо. Онно ыҥыран ыллылар. Ыҥыран ыламмын үөрэҕим хабылынна. Ол үөрэхпэр хайан барар учууталлар кыаҕым уһуох. Сарсыарда аҕыс чааска оҕонньор кимниин Егор Михайловичтыын бааллар. Дьоллоох биһиги тоҕуска лопуокатынан арыыны быһыбаттабыт курдук баар буолуохтаах. Ирдэбил кытаанах. Дьонно күнэ бургуттан кэпсээнэ, этиитэ чуолкай буолуохтаах, ону толорор буолуон. Ким да хойутаабат уонна ким да ылайдым-элэйдим диэн букатын эппэт. Бу эдэр дьоҥҥут эһиги билигин ылайар ааскыт буолбатах. Мин көрөҕө тиимин бэйэм барытын үҥкүүлээн көрдөрөбүн, ону эһиги үтүктэр буолуохтаах. Ааһарбыт киһи этэ оччоҕо. Ону ман дьэ туох баар үҥкүүтүн, ити удаҕан үҥкүүтүн, вот уонна ити били тугу хатаабатын били спортивный өттүн миэхэ көрдөрөр, вот миэхэ көрдөттөрөр оҕолорго уонна дьэ үҥкүүлээн бардыбыт. Сарсыарда тоҕус чаастан тоҕус чааска диэри ыйдьабыт. Дьэ оннук ноҕурууска дэлби быстан хаалбыт эбит. Ото бу мин кэмэрий спортсмен ааттаах эриһэр быһыылаах этим. Онно Хадаадьам диэн олох Орлоннаарга кэлбит оҕолорбутун барытын бэлиэтээччи мин, ким хуйтаабытын суруйааччы мин. Онон ол били чуоккайдык толорор диэн биһигин ыстаарыста гыммыта. Үс хоһоонун маҥнай туох диир. Бу оһуор үҥкүүтэ боростой мин быдымкам буолбатах. Хаха историятын, фольклорун, фольклорун алҕааһына буолар. Ол тату ити ханааммын ити тэрийбит быһыы буолар диэбитэ. Тус-туспа удаҕанын олус дьулуһан туран үөрэппитэ. Били ким Капа Кириллина да Оо, кыыс бэйэтэ даҕаны имиллэҥнээн, ыстанан түһэн кыанаргата да бэрдэтэ. Бэйэтэ оҥорбут дүҥүрэ баар этэ. Ол дүҥүрүн дьэ туохтан оҥорорун эппэт этэ. Чарыыс баҕайы ити бу кыыс тута дьоруун итинник. Дьэ онтон буоллаҕына иччэҕэйдии киирэр эбит. Хас оҕустааҕын аайы бэйэтэ музыка курдук буолан таххарат. Дыҥ-дыҥ гынан хайдах приятнай баҕайытык ыыллар. Уонна ол кыыһыҥ атыыра да бэрдэ этэ. Уонна хаалларан хэмсэлэ, хэмсэ үөрэтэринэн өйдүүр этим. Үҥкүүбүт ис хоһооно киэҥ буолан маҥнайгы үҥкүүбүт 37 мүнүүтэннэн түмүктэнэр этэ. Били маннык чиппинаалыҥ ити. Вот. Уонна удаҕанын киэнэ. Уонна дьэ киниэнэ хомус киирэр, тимири аалыы, тимири таптайыы, хомустаах уонна били дьэ кырасыабай оһуор үҥкүүбүтэ аата оһуор буолла били дьэ маннык гынан гынан буордук гынан үчүгэй бөҕөтө ойуулары токуйдаабыт этэ. Ону онтон буоллаҕына дьэ миигин туспа эмиэ били үөрэтэр этэ. Эн дьэ ити спортивнай акробатикаҕын дьэ киллэрэҕин булгуччу. Былыр эмэ кыаналлар диэн онну көрдөттөрөр Онну көрдөттөрөр быһыылаах Так, саальтан оҥоробут. Филэк диэн маннык илийэн туруктуун. Саальтаны иккини үһү толотторор сөптө. Уонна филэгэ эмиэ иккини үһү толотторор. Онтон били муостаах айдары сэрэхтээх курдук толлоон ыырытым. Итиэннэ били тутум баһынан дьэ били сиргитир бараҥын да эргийээһин. Тутум эргиири. Тутум эргиирэ диэн. Вот. Уонна дьэ били куобаҕын, били кумбуурун, били кылыырын, кылыйыын, вот. Уонна булчут үҥкүүтүттэн оҕу киллэрэр этэ. Вот. Уонна били батыйаны быраҕар эмиэ үөрэттэрбитэ. Дьэ ол кыайтарбыта батыйаны аамай финалга туохха Якутскайга баран икки уол диэн булчут үҥкүүтүн үҥкүүлээбиппит. Ол онтон аһара ыаналыыр эбит. Аны буоллаҕына ол биһиги таххан үҥкүүлүүрбүтүгэр били Хэмэн диэн напарниктаах этим отто. Фамилията ким эрэ диэн этэ. Үрдүк үрэхтээх уол. Оо, дьэ быраҕыма сутаҥаһыны ичиттигэ улаханыкатын дьон буолла тыыммакка да олороллор били мас туохха дьэ таллыгыраан түстэ да онтон уолуйаммын эмиэ оҥостон Права буолбуккуттан. Оо, дьэ просто куттанан оҕонньорбут олох чугаһаабаппыт мөҥүлдүөхпүт диэн Уу кулааһарыта эрэнэр үҥкүүмэтэ диэти буоллаҕа ити үҥкүү барбат буоллаҕа диэтэ мөхпөтөҕө. Оройуоҥҥа хаста даҕаны генеральнай диэн репетиция буолла. Дьэрэ. Дьэ маҥнай кимин таһаарар Николаевын туотар. Онтон бэйэтэ таххар. Онтон буоллаҕына туох дьэ олох ыаһыы-хаһыы уруйдааһын, айхаллааһын ол икки киһибит диэн ынырык буоллаҕа. Вот онно дьэ Аһары үөрэбит. Биһи бары бары били туохтаан переживайдаан бөҕө турар буоллахпыт. Хайдах эрэ ааһар диэн. Дьону оннук гынаммыт отто дьэ ким Капа Степанова ведущая, ведущая Дьокина бурку этэн тыынан эбэн аман дьэ аҥараах баҕайы кыыһа этэ ол. Вот. Онтон дьэ финалбытыгар эгэриэм дьэ таххар буоллубут. Аны туран бары кирииптээн лигиччи ыытабыт. Дьэ ол оҥорбутун кыытын кыайан үҥкүйүөхпүт суоҕа, ол оҕолорбут лигиччи ыыталлар. Ханна ол Дьокуускайга илэммит? Дьокуускайга баран да Эргэһи берпит үчүгэй. Чэ кини борота дэгэйэн дэгэйэн дьэ били хаһан пур хаамай дьэ ыксыыра били графигы хаһан биһиэнэ буоларын хаһан хайдаа репетицияланабыт. Музыката аһаатыгар дьэ хайдаа үчүгэй баҕай буолан хааллыбыт. Дьон күүлээтибит. Ой, декорацияларын площадкаҕа тобусталарылар хатта. Оччо телевизор көрүөдү, куолаһын, куолаһынан музыкатынан истэн дьэ киһи көрөр, кыайан кыырар билеттэрэ суох. Дьон күүлээн бүттүбүт. Ой, оҕонньорбут бэрээбэ дэгэйэ сылдьар олох. Дьаатанныбыт, дьэ хайдах буолабыт? Бу оҕобут үҥкүтэ таҕыста диэн буолла. Уонна иккиэним билим Москубалыыр дьыалам баара да. Дьэ ол онно ол хайдах онтун дьэ ол унаһан ыыбыт эптэ. Биһиги иһиттибит, үҥкүүбүт первое место буолар курдук диэн буолар решетник кэлэн тыллаабыта. Дьэ үөрүү араа Москубалыырга буолуо диэн буолла. Оннук. Онтон буоллаҕына кэтэһэ ырыттыбыт ырыттыбыт чэ. Аны дьэ ким обком секретара Данилова приемнуур буолбут диэн буолла. Дьэ онно бардыбыт. Оо дьэ переживание баҕайы просто хайдах киһини тобук буолаҕын. Дьэ барабыт да барбаппыт дуу. Уонна дьэ били лауреат буолар баара Лауреат зачетун туттарда, улахан баай киниискэни туттарда уонна дьэ барар буоларбытын буоларбытын эттэ хаамай кэлин. Дьэ оннук чиэскэ тигистигит оҕонньоргут Сергей Афанасьевич улуу киһигит үтүөтүнэн эһиги Москваны көрөн Москва үҥкүүлүүр буолан ээ үөрүү көтүү туох да дьэ дьикти буолла. Кэлин соҕус эппиттэрэ. Дьэ кылгатар буоллубут. Уон 2 мүнүүтэҕэ диэри кылгыыр буолла. Аһары уһун эбит, 37 мүнүүтэ барар диэн дьэ буолла. Буолбутунан ол 12 мүнүүтэҕэ диэри кылгатар буоллулар. Эргэ Панаайыс ол дууһатын олох сөбүлээбэккэ сылдьар. Ол үөрдээх уһун бириэмэҕэ эрэйбитин кылгатан астылар диэн хайыахпытый, барыы баҕа бэрт. Дьэ, ээ репетиция бөҕө күүстээҕэ буолла дьэннэ. Дьэ, Москваны төлө тутуохпут туона олор диэн. Отон Сергей Афанасьевич ол барар буолбуккутугар үөрэн-көтөн туох эмит диэн хайдах тугу эмит тэрийдэҥин да? Оо, дьэ, улахан үөрүү бары үөрэ сылдьабыт. Сергей Афанасьевич дэгэйэ сылдьар оҕордук букар. Дьэ, дьикти. Дьэ, буоллаҕына дьоҕолор пятницаҕа бэһис сосулбайга бу кыайыыбытын ситиһиибитин түмүктээн сынньана түһүөхпүт диэн буолла. Дьэ, онтугар сырытта Ксенофонт сылдьыһар, вот Павлов эмиэ сылдьыһар. Павлов барсыбыта онно кыра арыгы баар. Ону дьэ иһэн маҥнай туохтаата. Кини Ньукулайын төрүөт илдьэ этэ. Ньукулаевка тойук туттарда. Ото дьэ аһара буолла көрөм. Уонна хаста киһи туойда. Уонна оҕонньор дьэ бэйэтэ ыччаттарбар алгыс диэн тыл ис хоһоонноох. Бу алгыһы буоллаҕына ким да билбэт. Вот, ото мин таайа сатыыбын. Уонна баран сайын биир ол кини ыллаабытын кини хойбутун туохтаатах хойбаппын. Вот, ханнык эбит Үрэххитигэр тиийдэҕэ дии. Дьэ киирэн баҕа, оо үөрүү көтүү. Дьонтон дьол үөрүүбүт эмиэ хомонтон кубулуйда дьэ. Аркыкап диэн уолум итиэн ким балтым ким Катя, Катерина. Катерина. Ол эрэйдээх тыҥаларыгар туох буолбуттар. Онон дьэ медициналар ыыппаппыт диэннэр туохтаатылар. Дьэ уоллаах кыыспыт туһугар били Архыыкап диэн кутана уола кулууп директора. Үчүгэй баҕайы уол. Дьэ Семен Александрович староста быһыытынан бу оҕолоргун билиэт алаҥҥын дьоһун тардатаҕын диэн. Үһүөн ытаһа тиийдибит туохха пуорка. Оту билиэти ыытан баран били мин репетиция барыахтаахпын. Олордутталааммын дьэ кэлэн хаалбыт. Дьэ ол эрэйдээхтэр наһаа да хомойоохтообуттара. Ону ман дьэ кэннэ кэлин эмиэ түспүттэрэ хаспатаҕа дьибиттэрэ кэннэ. Били мин барбытым кэннэ. Үҥкүүбүт кылгаата. Ону ман эргэйин биэреп туохтаабыт этэ. Хинэ билиспит курдук буолбута. Ис хоһооно, содержаниета барыта киирбит тапта. Киһи астынар курдук буолбут этэ. Ону туохта диэн хомойон хаҥарбат эҥин. Олох да хаҥарбат этэ, хомойоро буолуо иһигэр. Онтон таһаарбаппын. Аан маҥнай баран репетициялэммит театрбыт Советскай Армия театра. Ол дьэ үрдээх театр Сталин кыайыы үтүөтүгэр ыччаттарга дьэ махтал искусство үлэһиттэр махтал диэн биэс халаалаах туоҕа маныахалаатка түһэрбит үс этээстээх этэ. Аллараа этээстэн үөһэ таһааран сыанаба икки этээскэ эрчиллэбит, онтон эмиэ үөһэ таһаарар баар кыра. Оо, дьэ көрүөххэ үрдээх да этэ ол. Вот. Онно эрчиллибиппит. Халайааччыбытын ол эргэйбит сылдьар биир эмээххини улахан театр эмээххинин Режиссер. Халайааччы. Онтубут мунньан олорон кэпсээтэ. Эһиги ол культуралаах эмээххин этэ дьикти буолла. Кэпсии кэпсиирэ бу олус үчүгэйдик саха фольклорун фольклорун таһаарбыт үҥкүүгүт аһара сыаналанар. Уонна кэлин да ити үҥкүү бара туруоҕа диэбитэ. Ол гынан баран манна итинник уһун үҥкүүнү көрдөрбөттөр. Туохта регламеннаахтар эбит онно. Ханнык нөмір төһүөр онон сибээстээн эһиилин сэттэ мүнүүтэҕэ көһөрөбүт. Оонньуу маннык дьэ онно манна туохтаата. Ону баран кэлин уоскуйбут этэ. Вот. Онтубут даҕаны ол били исписэлиис этиитинэн буолан хайта ис хоһооно барыта киирбит көрдүк. Үөттэ да биэстэ да репетиция буолбут. Ону дьол эмээхин бу тыйдьыһар эрчиллиигит үчүгэй уонна мантыгытын аллаҕа диэн эппитэ. Уонна тону авторитеттаах быһыылаах бу жюрига мин баарбын. Онон Син биир эһиги бу улуу үҥкүүгүтүн син биир көмүскэ сатыаҕым диэтэ. Эн буолан оһуор үҥкүүтэ балет буолуон баҕарабын диэбитиҥ дии. Сөп. Аха, оччо хайдах туох санаалартан? Ол улаханнык ити Кулаковскайга кэлэн хаста да көрсүһүү буолбута. Маҥнай дириэктэрин уонна ол бияччытын кытта кэпсэппитим. Бу оһуор үҥкүүтэ улахан ис хоһоонноох, улахан содержаниелаах, ис хоһоонноох уонна былыргылыы удаҕан кыттыылаах таптал уобараһа эмиэ баар. Онон дьэ мин олох ис дууһабытыттан дууһабытыттан дууһабыттан көрдөһөбүн балет оҥоруохха диэн. Уонна туохтан наһаа үчүгэй постановка буолбакка балет оҥоруохха диэн. Билигин бу искусство хайдан турар бириэмэтигэр ити олох кыаллар кыахтаах. Кыыл уолун нөҥүө бэриллибит өбүгэ бэлэҕэ, оһуор үҥкүүтэ, олоҕу уруйдуур өрөгөйдөөх үҥкүү, үрдүк айыыларга үҥүү үтүө эрчимэ буолан, саха кутун-сүрүн бөҕөргөтөн, сүргэтин көтөҕөн, ытык ыһыахтар түһүлгэлэригэр олохсуйда, саха омугун ураты бэлиэтэ, дьоллоох ойуута буолан, улахан, кыра сыаналары баһылаата, аан дойдуга билиннэ. Ытык кырдьаҕас Семен Задганидзев ыра санаата туолан, бу үҥкүү саха омук уратылаах балета, аныгы искусствотын ситиһиитэ буолан турар кэрэ бэлиэ күнэ үүнэн-үөскээн тахсыаҕар эрэниэҕиҥ. 5, 6, 7, 8.